Nito, te. Hala, te. Teka lang, 2XL na maganda. Bali, girl, ate. Size mo, te, Elisa. Oh, ang ganda, te. Large XL, 280 blue. Meron pang isa, te. Oh, blue. Garter po, blue ang code. 280 po, Bali, girl. Wait lang sa small, be, ha. 2XL lang peplex ko. Kasi ang ganda, nakita ko. Oh, tapos, gingham. Oh, in steel po. Ate Zane, yours na ha, XL. Ito pa, madam. XL din. Brand new pa, ate. Cotton. Peacocks yung brand. Brand new with tag. Large XL po, 280 cotton. 280 cotton, mga madam, ha. XL to large po ulit. 14 on tag. Mine cotton. Mine cotton. Mine blue, Ma'am Elisa. Ate Elisa, yours na. Oh, mini dress. Ito, tabo-tabo. Linen. Ang ganda, be. Mga gusto mong design. Mr. Zimi, be. Ang ganda ng ano dyan. Linen to, be, ha. Linen po. Small, medium, may naka-printed na lang 280. Printed 280. Ano po, be? Ayun yan. Yung huli. Saan, sir? Cotton, Ate Elisa. Meron pa, te. Ate Elisa, yours na si Cotton, ha, Ate Elisa. Next, madam. Next, mga sis. Ito, ano to, be. Paper heart. Be, ang ganda. Ito yung mga pang 480, 380 ko. Wrap dress, bebe, oh. Sobrang social. Small, medium wrap na dress. Pamain ako ng long. Code ako long 280, ha, long. Mine long. Printed. Tabo-tabo. Tabo-tabo. Yours na si printed. Linen pa yon, be, ha. Next, Ali. Mga sis, swerte nyo. Ganda nito. Ali. Bebe, Ali. Zipper likod, medium to semi-large po. Size 12. Napakaganda, te. Pamain ako ng Ali. Ali 280. Code Ali. Ayan na ha, yung mga pangmalakasan. Mine Ali. Long si Christy. Christy long. Yours na ha, Christy. Next. Large ulit na maxi. Wait lang si Elisa ha. Next, madam. Abo-abo. Okay. Ganda nito kaso, te. Pang buntis po. Sino po buntis dyan? Edited ang brand. Smacking Nadal. Ang ganda sobrang cotton. Medium po. Medium. Pamain ako medium 280. Main ako medium ha. 280 medium. Ang ganda ni Ali. Ali. FM. FM. Yours na si Ali, be, ha. Paldo, be. Next, ito, be. Ikaw na magsuot. Extra small on tag maxi dress na pang Boracay. 280 na lang to, ha. Hindi ko na to isasabay sa Zara. Madam, may Zara tayo, ha. Sa Friday po yun ilalive. Men's and women tayo, mga be. Ang daming magaganda. Bahala na kayo. Beb. Extra small on tag Zara. Ganyan yan, be. Ang ganda kaya usatin. Code Zara 280. Code Zara 280, ha.